Wattabi adbarahum, giring orang, bukan giring untuk mencari pengikut, tapi gerakan orang agar mereka menjadi makrifat kepada Allah. Saya baru tahu di Suryalaya juga. Saya menduga begini dulu itu. Ini makanya kepada perguruan tarekat banyak yang gak seneng karena dianggap kultus. Jadi orang itu mengagung-agungkan gurunya. Saya menduga dulu bahwa ketika murid mengagungkan, guru itu senang. Atau guru memerintahkan pada muridnya, awasnya, kudu ngagungkan ke gurunya. Saya menduga dulu begitu. Pantas orang jadi nggak senang. Ternyata salah pandang. Tidak begitu. Jadi, kenapa ada istilah ikhwan? Saya baru paham baru-baru ini saja. Kenapa yang menggunakan istilah ikhwan? Bahkan kadang-kadang kita suka salah menggunakan. Kita punya tetangga 20. Yang satu sama-sama belajar zikir, yang 19 belum. Ini ikhwan, itu bukan. Itu hati-hati tuh. Menyinggung perasaan orang itu. Kalau mau disebut ikhwan semualah. Mereka ikhwan apa? Ikhwan sama-sama bersyahadat. Kalau yang ini ikhwannya 2 kali. Ya ikhwan sama-sama Islam, ya ikhwan sama-sama bertorikot di satu guru. Jangan sampai ada istilah, oh itu mah bukan ikhwan. Aduh, teteh ngalangar tambah teteh Kang. Nah sekarang kita harus tahu kenapa dalam tarekat menggunakan istilah ikhwan. Ketika Bapak Haji Harmoko jadi ketua MPR, beliau melaksanakan safari Ramadan. Bukan melebihkan Sukabumi daripada Suryalaya, tapi dari Jakarta jarak Sukabumi lebih dekat, rasional kalau beliau mendahulukan ke Sukabumi. Lalu beliau matur berkunjung ke Pangarsa Abah hari selanjutnya. Beliau mengatakan ke Pangarsa Abah, Abah, saya kemarin sudah berkunjung ke muridnya Abah, Pak Kiai Jejen di Sukabumi. Alhamdulillah Abah. Apa jawaban beliau? Sanes murid, Abah nuju dahar, saya sedang makan, Pak Jejen ikut makan. Kaji ini. Tawadunya seorang mursyid. Saya menasehati diri sendiri dan sesama wakil talqin dan pengurus yayasan. Ulah sok asa jadi raja ikhwan setek. Muni asa urang ngatur jelema, buntang banting, tiap nutu akur jebret. Jangan begitu. Lihat kursi. Saya ini enggak memohon dihormati oleh Pangarsa Abah. Beliau mengatakan, sanes murid. Aduh gitu mah jajan tidak aku murid. Ada dia salah paham. Salah presiden. Jangan salah paham. Beliau katakan, sanes murid. Artinya beliau tidak merendahkan orang lain. Abah sedang makan, Pak Jejen ikut makan. Karena itu muncul istilah ikhwan. Dulur sami-sami diajar. Dan beliau memberikan talqin kepada orang-orang yang ingin belajar membersihkan hati. Tidak membawahi dan tidak menggurui, tetapi beliau memberikan alat. Beliau katakan kepada saya, beliau katakan, Yen, lamun aya nu hayang diajar zikir, menta talqin, bere gancangan. Siapa tahu jadi walinya duluan dia. Allahu Akbar. Siapa tahu jadi walinya duluan dia. Jadi kita yang kiai, haji, wakil talqin boleh didahului oleh ikhwan bodoh. Silahkan dahului kami. Oleh Anda yang barangkali alif batas gitu apa. Itu dalam itu. Artinya orang bukan dibawahi oleh kita, tapi mereka diberikan alat, amanat dari guru. Ini alatnya. Silahkan terbang sayang. Lakukan perjalanan menuju Allah. Nabi Muhammad dengan Bilal duluan mana masuk surganya? Duluan Bilal. Karena Nabi Muhammad seorang pemimpin. Mana heula kan itu Bilal teh? Kan aing padori. Kapaham tak? Jadi guru mursyid bukan sekte. Bukan seorang pemimpin, bukan kepala adat yang membawahi orang lain, bukan. Tapi orang diberi alat, tah bager alatnya jung ke Gusti, tah bager alatnya jung ke Allah, rabem ngalarapung ruhna ke Gusti Allah. Ajsaduhum fil ardi wa arwahuhum tahtal arsy, badannya di bumi, mungkin jenderal, mungkin kopral, mungkin menteri, mungkin RT, mungkin kaya, mungkin miskin, mungkin pilot pesawat, mungkin supir becak. No problem, tidak jadi masalah. Tetapi ruhnya berterbangan menuju Allah. Menembus 4 lapis alam, mulki, malakut, jabarut, lahut, dengan menembus dirinya sendiri, jasad, kalbu, roh, fuad, dan sirri. Tembus diri sendiri, Anda tembus menuju Allah, miraj sampai kepada Allah, lika Allah sama dengan Nabi Muhammad SAW. Jempling aja bangun amak. Tah dah yang paham nu kita lain barang gampang bagus. Da anak lamun teu dibere mau paham, pamere we kieu. Lain maca tina kitab, lobana. Wala yatafit minkum ahad. Ulah sok ungkal pengkol deui. Saya tahu di antara ikhwan masih ada yang berani nengan deui wirid kana saja. Geuning Pak Jejen asok ngamalkeun. Saya punya nuktah, saya punya rahasia. Biar itu urusan saya dengan apa?
pangarsa abah yang lebih tahu. Ulah capek-capek kudu nenyok level jelema jelema. Ieu level naon lamun cara di tentara mah. Letkol, kolonel, brigjen, maijen, letjen, jenderal besar kudu ditempo. Hadirin rahimakumullah. Masih ada ikhwan kita. Jadi gini ya Pak Jejen sebenarnya. Saya itu pengen yang khusus loh. Dek nyaho disebutkan khusus kumaneh mah jampe beunghar lah. Jadi menganggap kalau zikir itu tidak akan terkait dengan rizki. Tidak ada wirid yang lebih khusus di atas zikir. Wala dzikrullahi akbar. Tapi tidak menyalahkan wirid yang lain, hati-hati. Ya, tidak menyalahkan. Tapi tahu bahwa zikir adalah paling tinggi. Di antara semua zikir yang paling tinggi adalah la ilaha illallah. Subhanallah, zikir agung, alhamdulillah. Kada lamun umum nyebut agung kabatur berarti salira eksklusif, sombong Anda. Hati-hati teh iya mawa diri eta tah. Lamun teu boga bekal kemasyarakatan birokrasi mah urang teh. Subhanallah, zikir agung, alhamdulillah. Gung Allahu akbar, gung sholawatan, agung la ilaha illallah. Kurang saeutik ngomongna leuwih agung. Jadi batur geneh urang puguh. Lo sok kieu, naon eta subhanallah tah pan kasinggung ajengan sejen. Ai bahan baku tong sok ditalapung. Sebuah pabrik kalau menolak bahan baku maka dia akan jadi pabrik bangkrut ya. Karena taunya jeplak-jeplak orang. Jangan. Balikan deui. Subhanallah. Alhamdulillah. Gung Allahu akbar. Agung la ilaha illallah. Genah. Geraya urang asupkan Asmaul Husna. Oh, itu waktuna geus beak. Beak can. Can bisi rek balik jeung wae anu marek jeung tihang we heuh. Da sok aya jelema balik memeh ngadengekeun ceramah. Naon sababna? Geus mah teuing ilmuna teu perlu diceramahan saya mah. Saya atuh mangga. Ikuti. Insyaallah baik. Ya Allah ya Khaliq. Ya Musawwir ya Muhyi. Ya Razzaq ya Qarib. La ilaha illallah. Oh, dengekeun. Asmaul Husna giringkeun, los kali. Ya Allah ya Khaliq, ya Allah Engkau Maha Pencipta. Diri saya ini ciptaanmu ya Allah. Ya Allah, ya Musawwir. Ya Allah Engkau yang menciptakan, membentuk kami ya Allah. Ai ma'rifat teh kudu loba teuing rumus, loba teuing teori. Tapi anfusikum afala tubsirun. Nah diri maneh coba aji ku sorangan, coba aji. Mang Jejen rek muka kopiah katemong aya naonan. Aya buukan, ieu buuk panjang atawa ponok. Ponok jocong atawa galing. Tong nyiniran sakaing, jocong mah jocong heuh. Jocong atawa galing. Jocong lamun diantepan setahun manjangan moal. Manyangan arilang layangan budak bisa panjang henteu. Bisa panjang asal benangna. Panjang benangna aya di mana? Dina golongan benangna dina golongan. Ari buuk ibu manjangan henteu. Buuk bapak manjangan henteu. Di mana golonganana? La ilaha illallah. Bakal nyetak Bilal masa kini waku eta jangan. Ari halis bulu lain. Bulu keneh Mang Jejen kahebos bedi lodong. Alis saya pernah hilang tuan dan puan karena terimbas oleh api dari naon nyebut ai bedi lodong ka maneh. Oh bedi lodong ya pokoknya. Iya gituan. Tetapi alis saya tumbuh lagi, ternyata tumbuh alis saya tidak sama dengan tumbuh rambut. Kalau alis ada remnya, buktinya tidak memanjang terus. Kalau terus memanjang pasti repot tukang cukur. Di mana remnya made in Jepang, no made in Jerman, no made in Korea, no made in Tasik,
no made in Citerep, no made in la ilaha illallah. Kuku tak itu didikan Suryalaya mah makrifat teh kudu halalese. Da kudu mah dipake ku sanagara ieu teh ucuk kaset. Aduh, cing atuh aya nu mang nepikeun euy ka beliau. Mun nya pengasabah kudu ngosol-ngosolkeun pura puasa. Mun hayang cager ieu dunya, hayang cager ieu Indonesia, omit kalbuna. Hayo he ngomong biraahna kemulia, biraahna kemulia. Kemulia di mana? Di hatena re Allah. Jadi kuku manyangan henteu di mana golonganana la ilaha illallah untuk sudi ngadengar jangan jajan teh kitu cenah sok ngacaprak ngomong lain ngacaprak saya mah keur diajar makrifat kadal dikitukeun pan eta ya nun paeh nya hareupan teh kan ihfaiyah tuan hukumnya nun mati menghadapi ta ihfaiyah jadi harus panjang dia hontok ulah-ulah teh enggak ngomong gitu dah diajak legek mah saya sok leuwih legek lungguh teh sama yang ngamaafkeun tambeh we hormat teh ka maneh cek legek da jajan mah tuh saya kira apal kelas maneh teh kelas naon ya hontok. Pernahkah Bapak melihat seorang bayi yang giginya sudah tumbuh di dalam perut? Belum, pasti orok maka dah lemong ha. Lalu giginya tumbuh atau tidak? Memanjang atau tidak? Setelah tumbuh kira-kira sesenti terus manyangan hendak. Kalau gigi ini terus memanjang bagaimana saya? Di mana remnya? Nah, wah, kadinya si horeng la ilaha illallah di Suryalaya. Tapi bacaan dengan ganyaran. Daek mun diganyar, daek ngantaran dengan ganyaran. Hah? Teraneangan ganyaran kumaha atuh? Ya Allah ya Karim, urang nyamut ngagarap sawah, urang macul belut bijil tewak tong. Beres paculeun. Kita datang ke sawah mau menyangkul tuan, tapi ternyata ikan belut keluar. Apa tuh belut di sana? Tak tahulah. Ayah belutlah. Belut di sana. Lamun urang ka sawah rek ngala belut, menang belut. Paculeun beres. Gitu. Ya mah ilmu ajangan Citunggu ya. Hei. Jelema diajar torekat mah dikirna teh ibadahna teh lain neangan ganjaran, neangan atuh hayang tobat, hayang syukur, dan neangan ganjaran mah ewa, ai ganjaran teh kulian, uyuhan hutang gede hayang dikulian wae. Datang ka warung mawa duit 5.000, ku tukang warung teu dibere kerupuk-kerupuk kacang. Tukang warung goblok tolos ya aing mau duit 5.000 teh dibere kerupuk-kerupuk kacang, pan dikana hutangkeun. Punya ibadah ke Allah sedikit hayo hayang dikulian tah lamun teu ka Suryalaya jajan teh termasuk bargeuning teh bargeuning bisnis jeung Allah teh. Kunaon ajangan jajan make getol tahajud nyeri hate ku mitoha. Begitu mitohana bageur teh tahajudnya. Kunaon ajangan jajan mun getol tahajud pan sawah nu lebak hayang ka bedag. Geuning ayeuna pre tahajudna ajangan pan geus kabeuli. Eta ngaranna tahajud gantar, ngaranna tahajud gantar. Rek ngala jamu jauh make gantar, lamun jamu geus beunang gantar di. Lamun teu diajar ka Suryalaya urang bisa jadi jelema kitu. Alhamdulillah. Min. Allahumma antas salam wa